Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, deungon izin Allah, uroe nyoe uroe Jumat beureukat, tinggai paih tanggai 4 buleuen 11 nyoe, berarti sibuleuen treuk geutanyoe akan tahadapi uroe keumeurdekaan Aceh nyang geurevolusinya oleh almarhum Teungku Hasanuddin. Ya, ada. Bang, sehat? Dah. Ya. Dah. Yang mau mirip, yang main. Oh, mirip. Eh? Ya. Jadi, nyoe bak jalan lôn woe dari Jumat, alhamdulillah. Dari Ulèe Karing, Banda Aceh. Nyang peureulèe lôn sampaikan setiap saat bak ureueng droeneuh mandum, bansa lôn bansigom donya. Peureulèe sabe-sabe lôn bri thèe dalam watèe nyang sibuleuen nyoe treuk, lôn himbau keupada droeneuh mandum bansa Aceh nyang na di Banda Aceh khusus jih, sekitar jih, nyoe tameusaboh bak 4 Desember. Peace. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Luar biasa. Gimana, Pak Abang Syahid? Abang Gol, pat nyang posisi? Pat posisi? Nyoe luar biasa, yo. Ma, tak trép hana meurumpok, ah. Nyoe pat di Bireuen sini. Bireuen, Bireuen. Bireuen. Oke. Bireuen. Nyang lôn di Banda. Pat nyang jak Banda? Oh, ada Banda Jareueng jinoe, Jareueng Tahe. Oke, kiban na peusan nyoe bak 4 Desember, akan kumpul peringatan 46 thon, uroe bersejarah, uroe kemerdekaan Aceh yang dideklarasi oleh almarhum, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, yang dinyatakan beliau sebagai bangsa yang bermarwah ateueh tanoh Iro geuh. Nyan kiban na peusan bak bansa Aceh uroe nyoe, beu droe ék hadir bak 4 Desember nyoe. Halo? Ya, halo, halo. Putôh-putôh, Ciki, putôh-putôh. Nyan lôn deungoe su droeneuh. Kiban na peusan untuk 4 Desember, nyoe tapeugah konvoi lanjutan di Banda Aceh. Mana video droeneuh pih teuga-teuga ni. Kenapa jaringan saya na? Sinoe paih lôn kalon. Kana bak jalan sinoe. Ya, apa droeneuh teuga-teuga video hana teupeu. Putôh-putôh. Oh, maksud droeneuh göt that. Ya, ilôn memang göt that nyoe. Rayeuk that jaringan inoe. Teuga-teuga. Hana teupeu, hana teupeu. Untuk 4 Desember, untuk 4 Desember. Ya. Dapat aksi lom, aksi konvoi di Banda Aceh. Pajan rencana, Zaki? 4 Desember, 4 Desember. 4 Desember, paih uroe berarti? Paih uroe trok thon? Uroe thon nyang 46. Ya, ya, ya. Ya, na göt su inan. Ya, ya, ya. Ya, baru kelas tu. Jadi nyang keu paih that muphom droe di dalam, kiban cara Bireuen sekitar jih, jaklah padub boh moto untuk takumpôi, tanyatakan bahwa bansa Aceh uroe nyoe bangkit, hanjeuet meunoe-meunoe sabe-sabe. Harus na keadilan, harus na kemakmuran, harus na, peue kheun, penyelesaian, harus na saboh kepastian. 18 thon nyan MoU Helsinki nyan berarti hana lé lagée 4 Desember. Hana lé cita-cita 4 Desember. Berarti Aceh nyoe ka di dalam NKRI. Cuman tapeugah bak bansa Aceh, bèk ipeugét peue keu bansa Aceh siap lagée peue nyang ka teujadi 18 thon, peue hana siap. Nyan itu taajak bansa untuk berpikir saban-saban. Karena Aceh kon milék kelompok-kelompok mafia beudroe. Aceh nyoe milék bansa Aceh. Ya, ya. Kiban pendapat droeneuh untuk 4 Desember, peue siap neukoordinir inan untuk Bireuen tajak saban-saban. Nyoe kon gerakan Teungku Syeki. Nyoe gerakan bansa Aceh. Kiban? Ya. Insya Allah, siap, siap, siap. Ya, Bang, akan tapeugah inoe kan? Ya, Bang, ureueng nyoe. Malam-malam tabeurangkat jinoe. Ha, ka beureh ya. Nyan berarti koordinasi masing-masing. Droe na saboh moto, berarti koordinasi saboh moto. Na 10 boh moto, koordinasi 10 boh moto. Jadi tanggung jawab nyoe saban-saban. Ilôn, ilôn koordinasi padub boh, berarti ilôn koordinasi nyang padub boh nyan. Tapi secara menyeluruh, kita tanggung jawab peue mantong terjadi dengan gerakan revolusi nyan atau gerakan konvoi nyan. Nyan ban. Ya, göt. Siap, siap, siap. Oke lah, meunan. Hati-hati, Bang. Buat tujuan. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jroh, dari syedara tanyoe di Bireuen nyatakan siap untuk bergabung bak 4 Desember 2022. Berarti sibuleuen teuk tahitung dari 4 November uroe nyoe. Dan kemudian, sigohlom talewati 4 Desember, teuntée na saboh informasi penting tentang peue nyang teujadi uroe nyoe menyangkut dengan persoalan-persoalan Aceh nyoe, nyoe seakan-akan sebahagian pada bansa Aceh uroe nyoe mantong geurasakan MoU Helsinki nyan adalah saboh perdamaian nyang jeuet tatuntut merdeka sinan, jeuet tatuntut bendera sinan, nupeue na inan deungon na partai lokal, kemudian geutanyoe ka na hak berpolitik untuk kepentingan ideologi Aceh Merdeka. Nyan mandum kon partai politik nyan adalah saboh lembaga yang dibentuk oleh nasional untuk memperkuatkan hukum-hukum RI di Aceh. Jadi nyan sebagai benteng RI untuk menjaga NKRI di Aceh. Jadi partai nyan, baik nyan partai lokal maupun partai nasional, nyan Cina saboh geudong. Nyan saban berideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 dan simbol negara nakeuh merah putih. Jadi bék diamuhim oleh partai lokal, khusus jih oleh PA, seakan-akan meunyoe meunang partai lokal atau PA, berarti jeuet taperjuangkan bendera bintang buleuen, jeuet taperjuangkan merdeka, jeuet taperjuangkan keadilan, jeuet taperjuangkan kemakmuran, nyan mandum hana. Nyang na peue? Nyang na di sinan mencari-cari kekayaan pribadi dan kelompok dari hana jabatan, dari jak mita angén brôk, ék moto mewah. Jak mita jabatan inan peukaya droe, peukong hukum NKRI di Aceh dan hana lé diperjuangkan hak-hak nyang na lam MoU Helsinki. Karena MoU Helsinki nyan ka selesai dari 2006. Sejak masa na SBY mantong, nyan ka selesai. Tapi disom dari 2006 sampai 2022, disom seakan-akan MoU Helsinki nyan mantong na pembahasan untuk kepentingan ideologi Aceh Merdeka. Nyan hana. Nyan ka meuulang-ulang lôn peugah. Terpaksa lôn sampaikan lagée-lagée nyan, sehingga bansa Aceh nyoe bék meupreh-preh lagée boh ara nyot. Bék meupreh-preh timoh mie, lungkée mie. Ha, nyan hana mandum, nyan hana mungkin teujadi. Hana keuajaiban nyan. Ha, jadi arti jih MoU Helsinki nyan menyerah. Menyerah total. Ha, dari deklarasi 4 Desember 1976 nyan hana kompromi deungon pihak peuntong bahwa bansa Aceh wajéb dong keudroe. Nyan ideologi Aceh Merdeka bak 4 Desember 1976. Jadi nyoe keuh nyang peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh meusigom donya, bahwa ketika bicara merdeka, berarti hana MoU Helsinki. Ketika bicara MoU Helsinki, hana merdeka, hana bendera. Berarti nyan harus taikot aturan NKRI 100%. Jadi apabila na melanggar daripada ketentuan NKRI oleh partai politik, nyan berarti bisa dijerat, dianggap makar. Pasal lôn peutrang laju bak akhé 22 nyoe harôh lôn peutrang seujeulaih-jeulaih jih. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh bansa lôn beuneupaham. Berarti peujuangan panyang, prang panyang, keureubeuen bansa meuploh ribée, kemudian beudé GAM meuploh ribée, kemudian dipeubloe beudé nyan untuk keupeuntengan jabatan. Dipeubloe beudé nyan untuk keupeuntengan peukaya-peukaya droe dum. Ha, arti jih menyerah awaknyan dibri kompensasi, dibri partai politik. Nyoe na sakét tadi ko? Na mirah mata di takalon awaknyan kiban meueuforia? Meunyoe mirah mata neuh, beudôh. 4 Desember jak deungon sukarela, deungon keusadaran, tajak peutrang ateueh keukeucewaan geutanyoe nyoe, beuiteupeue bansa Aceh ka geuteupeue na peumbohongan di sinan, na peunipuan di sinan, dalam MoU Helsinki nyan. Maka oleh sebab nyan lôn hôi droeneuh, baik nyang teuntra-teuntra nyang gagah-gagah peuninggai Teungku Abdullah Syafi'i, beudôh jak nyatakan keucewa MoU Helsinki nyan. Nyang lôn sampaikan bak droeneuh nyang peugah panglima-panglima sagoe, nyang mantong peuninggal Teungku Abdullah, peuninggal Ishak Daud, peuninggal daripada panglima-panglima laén, Abu Arafah, Abu Muni, Ayah Muni, Ahmad Kandang, nyang ka syahid, nyang ka geupeutrang droe, nyang geupeuleumah droe bak adoe, bak cucoe, bak teuntra-teuntra laén, geutem meumaté deumi bak peutheun keumeurdekaan, bak peutheun harkat martabat bansa Aceh. Uroe nyoe droe-droe nyang neupeugah droeneuh teuntra, nyang neupeugah droeneuh barokon teuga-teuga that teumimbak, nyang peugah droe barokon pasukan-pasukan, peue kheun gajah nyoe, gajah keng, peue lom dum. Hana dupeue-dupeue cagée nyoe, cagée jih beudôh. Bék rugoe nan cagée, bék rugoe nan gajah. Bék rugoe nan hana dupeue-dupeue dum nyan dalam sandi-sandi, uroe nyoe lakée tanggong jaweueb bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe, peusoalan peujuangan uroe nyoe, beurarti ka dinikmati oleh padub droe ureuëng mantong. Jadi, han jeuet teurimong. Nyoe sagai han jeuet teurimong. Karena Aceh nyoe milék bansa Aceh. Meunyoe takheun milék bansa Aceh, milék geutanyoe mandum. Ha, maka bak uroe Jumat nyoe, bak tanggai 4 November nyoe 2022, lôn nyatakan bahwa u mandum bansa Aceh bangkét keunan uban Aceh deungon keusadaran. Ha, bak 4 Desember sekaligus takeunang, tarayakan peujuangan nyang ka geumeususah payah oleh para syuhada Wali Teungku Hasan di Tiro bersama Teungku Abdullah Syafi'i dan panglima-panglima sigohlom nyan. Seuteulah nyan, baik nyang leubeh awai lom, dan laén-laén, Daud Panut, nyang na di Pasilok, almarhum, u mandum dan nyang laén-laén dum. Le that panglima-panglima nyang hana ék lôn seubut satu persatu. Uroe nyoe beuneuteupeue lé droeneuh MoU Helsinki nyan adalah saboh peurdamaian nyang hana lazim. Nyan kon peurdamaian kheun, karena lam peujuangan hana peurdamaian. Nyang na keumeurdekaan. Meunyoe peurdamaian nyan meunyeurah kheun. Hana saboh-saboh peurdamaian, kemudian teujadi peumbubaran saboh pihak, teuntra GAM, teuntra TNA, TNA nyan dibubarkan. Seupihak, beudé-beudé GAM dikoh-koh seupihak. Dan nyan hana. Nyan makna jih bék dijak meuhiem cara politik ini, politik itu, nyang na di politik ngon bansa droe. Nyan kon politik kheun, meunyeurah. Meunyeurah total nyan. Oh, na nyang beungéh dia tugaih meunyeurah. Meunyoe beungéh, beudôh. Beudôh jak keunoe Banda Aceh. Ha, jak sampaikan beungéh tanyoe, bék na peubeungéh keu lôn. Ha, nyan bék na peubeungéh keu lôn. Ha, jadi lôn peugah nyoe demi tapeuseulamat tanoh ié teuh, tapeuseulamat agama teuh, tapeuseulamat ulama teuh, tapeuseulamat ideologi teuh. Ha, jadi meunyoe peugah Aceh Merdeka, berarti tup keudeh partai politik. Meunyoe peugah Aceh Merdeka, berarti keumbali partai. Meunyoe peugah Aceh Merdeka, berarti uroe nyoe lakée tanggung jaweueb bak peureuté nyang ka lôn peugah geurombolan limong droe nyan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan kheueh uroe nyoe nyang harôh bertanggung jaweueb ateueh dikhianati pada perjuangan, dimeuseunang-seunang, ijak u keudeh u ateueh tuho dum Eropa, ijak u peue Soviet pun, hana tuho-tuho dum ijak nyan untuk jak meuseunang-seunang. Di teuntra-teuntra udeb di gampông-gampông hana keupastian sapeue-sapeue. Nyoe lôn peugah. Nyoe lôn peugah, nyoe kon fitnah. Nyoe lôn peugah haba nyang real uroe nyoe. Jadi, oleh droe-droe nyoe luwa dan di dalam nanggroe neuserukan, tapeuleumah bak bansa teuh bahwa uroe nyoe rakyat bansa Aceh hanjeuet lé dipeungeut kaseb 18 thon nyoe. Hanjeuet lé diék 19 thon. Hanjeuet lé diék 20 thon. Seb 18 thon. Seb, nyang ka seb. Nyan bataih nyang ka teutinggi nyan. Bataih nyang ka manyang. Bataih nyang manyang that-that keusabaran bansa Aceh. Uroe nyoe hana lé istilah hana meuoh, hana meuoh. Uroe nyoe bék neuseurah bak lôn, beudôh saban-saban. Baik paksi nyang na di luwa nanggroe nyan, limong boh paksi uroe nyoe. Beudôh. Beudôh serukan ilée keukuatan rakyat peuleumah bak donya. Bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka keucewa deungon MoU Helsinki. Bahwa bansa Aceh ka bangkét lom. Bahwa bansa Aceh uroe nyoe nyang po Aceh bansa Aceh, kon para mafia-mafia nyang padub droe. Peue hana bikheun nan lé, ya? Kiban bék takheun nan ureuëng peungkhianat, peue jeuet keuneuk kheun? Peue keuneuk kheun lom? Peungkhianat teutap peungkhianat, han jeuet kheun han. Bila peureulée bi peungadilan, use dari Aceh, nyan baru beutôi. Hana kheun, use. Hana kheun bék lé bi dukungan, nyan baru beutôi. Nyoe kheun han sapeue han, use hana, meusiôn bulée hana turu. Peue lom keuneuk peugah uroe nyoe? Jadi nyoe lôn di Banda Aceh. Lôn di Banda Aceh meununggu tapreh 4 Desember. Jadi di Pidie ka lheueh tapeugöt konvoi. Ha, nyoe beuneupaham di droe. Dan droe-droe nyoe nyang na di Banda Aceh nyang meurasa droe darah Aceh, darah sultan, darah ulama, darah indatu. Jak meusaboh. Nyang hana meurasa droe nyan hana peue jak ri. Gabuek mantong tu. Jadi nyang na meurasa darah syuhada nyan jak. Bék sampai aneuëk-aneuëk syuhada dipeubalot lom ngon partai. Nyan iweueh that. Yah-yah ureuëng droe, ureuëng syik droe al-syahid teuma. Al-syahid hana untuk jak peukong partai. Al-syahid hana untuk jak meunyeurah. Al-syahid nyan mandum adalah perjuangan untuk merdeka, untuk hak udeb ateueh tanoh ie droe. Nyoe neupaham lé ureuëng droe. Jadi syedara-syedara lôn, nyoe ka lôn meu'en kreueh lom. Kreueh dalam penegasan, kreueh dalam sikap, kon kreueh deungon kekerasan. Nyoe geutanyoe hana meu'en kekerasan. Nyoe gerakan non-violent. Gerakan hana deungon kekerasan, dilindungi oleh undang-undang peue mantong nyang na di donya nyoe. Karena hak menyampaikan pendapat, pikiran di muka umum, di muka soe mantong, di muka pengkhianat apalagi, nyoe dilindungi. Karena Aceh nyoe milék bansa Aceh, karena sejarah Aceh nyoe kon provinsi, tapi sejarah Aceh na kheueh saboh negara setara deungon negara-negara Eropa, Amerika, nyan mandum setara. Na ci bayangkan uroe nyoe, kiban sumber alam geutanyoe, tapi udeb bansa Aceh lagée nyoe dikuasai oleh ureuëng luwa. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droeneuh. Uroe nyoe di-backup atau dipeue kheun nyan, algojo nyan oleh limong droe ureuëng nyan, oleh mafia-mafia nyan. Jeuet keu algojo. Soe-soe nyang tamong yue kuras sumber alam Aceh untuk cok fee awak nyang padub droe sagai. Jadi nyoe nyang harôh neupaham uroe nyoe, nyang hanjeuet tabiarkan lé uroe nyoe. Nyoe ka lôn peutrang laju-laju. Nyoe hanjeuet lé meuhiem-meuhiem. Harôh beujeulaih-jeulaih tapeugah haba. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh, bék neuseurah bak lôn sidroe. Ha, baik ureuëng luwa nanggroe nyang paksi-paksi nyan teungoh teuingat lôn, luwa nanggroe na Yusra Habib, na Gurée Rahman, na soe lom, na Insyo Asnawi, na ureuëng-ureuëng suaka politik, na ureuëng Musana Tiro lom nyan, na Teungku Arif Fadilah nyang dari ASF, nyang hana pri-pri geuangkat peusoalan Aceh di luwa nanggroe. Nyang laén ho beudôh, nyang laén ho peugöt geurakan saban-saban. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe geutanyoe tajak peuteugas peusoalan Aceh nyoe ka meunyeurah, peu kheueh rakyat geutem meunyeurah beusama-sama para peungkhianat, peu han geutem. Nyoe nyang harôh neupaham di ureuëng droe. Lôn yakin, lam seujarah bansa Aceh di saat sultan raja didrop ditimbak na nyang meunyeurah, tapi bansa hana geumeunyeurah, teutap bangkit meulawan peunjajah. Nyoe teubukti dalam seujarah. Maka oleh sabab nyan, uroe nyoe lôn sampaikan seumaken teugas bansa lôn. Beudôh geutanyoe mandum. Bék neuseurah bak lôn sidroe. Bék watée dit ureuëng neutanyong pakon dit, pakon hana jak, hana neutanyong pakon lôn han kujak. Jak deungon keusadaran. Ék treuk-treuk, ék peue nyang jeuet dari jiôh-jiôh jak keunoe mandum. Tajak meuuroe raya 4 Desember sigoe. Tajak meuuroe raya 4 Desember sigoe. Bék jak bak uroe raya gob sabe-sabe. Uroe raya keumeurdekaan droe hana jak. Jak tameusapat inan iban Aceh mandum. Na jeulaih. Jadi, watée lôn hôi ureuëng droeneuh, nyoe saban lagée lôn hôi droe lôn. Seumoga lôn beujeuet lôn jak cit saban-saban. Karena Aceh milék bansa Aceh, kon milék mafia. Nyan syedara-syedara lôn mandum, nyoe lôn buka siaran langsung, tieb meujeuem lôn buka siaran langsung. Ha, seumoga ureuëng-ureuëng nyang hana deungoe beujeuet geudeungoe. Nyang ka geudeungoe neusipreuk bak cara-cara laén. Nyoe lôn peutamah lom lam YouTube lôn bôk. Seumoga beumeusipreuk bansigom donya. Bahwa geurakan tanyoe hana meuwayang-meuwayang. Nyoe geurakan bansa Aceh, apapun risiko tatanggong jaweueb beusama-sama. Para syuhada droe geusyahid, droe ka hana lé, ka geukeureubeuen nyawöng, ka geukeureubeuen peue mantong. Geutanyoe bék udeb jeuet keu bansa lamiet, lagée lumo, lagée kaméng, lagée iték, jeuet gob rôn, ho-ho galak gob. Nyoe bék sagai-sagai, nyan amanah wali. Nyang geukheun amanah wali nyan, bék amanah wali jak khianati. Peugah lé gob, lé pat gob watée muprang. Keupeue teuga that tamuprang? Burông Garuda bak talak ubé raya. Keupeue teuga that tamuprang? Tabalot droe teuh meumirah putéh na. Meusaboh bajée, meusaboh badan teuh. Bék teumanyong gob pat gob, pat droe watée muprang. Prang kon geuyue meunyeurah. Prang kon geuyue mita jabatan. Prang kon geuyue khianati. Prang meurdehka. Nyan kompromi. Syedara-syedara lôn mandum. Nyoe peureulée talakée peunjelasan, peureulée talakée peuteugasan. Nyang peureulée DPRA, peue lom peugah bendera-bendera thon keu thon lewat thon, hana. Maka takuasai geudong DPRA singoh. Taduek geutanyoe sibagai parlemen Aceh. Bék di parlemen nyang dibeuntuk lé awaknyan. Nyoe kiban cara beu takuasai. Tayue teubiet awaknyan mandum, tatamong droe teuh. Untuk tanyatakan sikap lam geudong nyan. Nyoe teungoh teuingat lôn. Nyoe reuncana bak konvoi nyoe, tameuhabéh kali nyoe. Neujak syedara lôn, tameuhabéh kali nyoe. Neujak. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat pada droeneuh mandum. Lagée nyan mantong, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Pat mantong syedara lôn, teuntra GAM, teuntra inong, teuntra peuninggai Teungku Lah almarhum, Al-Syahid, dan mandum teuntra-teuntra nyang gagah-gagah barokon neupeupo darah uroe nyoe. Jak saban-saban, nyoe geurakan bansa. Syedara lôn nyang na mandum wilayah, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, meusapat droe, data keumbali bahwa GAM-GAM nyoe mantong na. Peujuangan nyoe milék GAM, milék rakyat, kon milék keulompok mafia. Nyoe harôh neumat ureuëng droeneuh. Nan cit nyang di peurantauan, Jakarta mandum, Medan mandum, Sumatra mandum, Jawa mandum, beudôh. Jak kontribusi peue-peue nyang jeuet laju. Bék neuseungab lé. Bék neuseungab lé, neubeudôh. Meunan cit ureuëng luwa nanggroe nyang suaka politik. Bék nyang meuseunang-meuseunang tok i luwa nanggroe. Beudôh, peue nyang jeuet neubantu, neubantu, seumoga bansa teubeutroh. Syedara-syedara lôn, nyoe ka habéh cara lôn peugah haba hana pre-pre. Nyang bék ka peuhabéh watée ka tanyong soe lôn, soe ini, soe itu. Lôn bansa Aceh. Habéh watée ka tanyong soe nyoe, soe jéh tu. Nyang ka jeulaih-jeulaih nyang khianati hai ka seungab droe keudum. Peue kon lé bansa Aceh? Peue ka jeuet keu darah seutrop 88 keu peue? Hana lé meugrak bacut. Beudôh syedara lôn. Syedara-syedara lôn keudroe lôn peumulia sabe, hana lôn hina ureuëng droeneuh. Ho ureuëng-ureuëng KPA, bék disak ie sabe peuduroe, beudôh. Droeneuh ureuëng-ureuëng KPA nyang ka jipeungeut. Droeneuh na pasukan-pasukan cit dalam nyan nyang gagah-gagah. Beudôh. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn, bansa Aceh. Beudôh KPA, bék neukira lôn beusoh ngon droeneuh. Bék jak provokasi, bék jak fitnah, bék jak peupeucah beulah geutanyoe. Lôn sayang keu ureuëng droeneuh nyang seubahagian hana neuteupeue. KPA nyan jeuet keu Komite Peralihan Aceh dipeungeut. Beuneupham di ureuëng droeneuh. Hana hantom tadeungoe lam peujuangan nyan. Hantom tadeungoe partai lam peujuangan nyan. Watée na neugara barô jeuet tapeugah partai. Watée na neugara jeuet taboh nan teuntra peue-peue nyang galak teuh jeuet taboh. Ék dipeungeut seupanyang masa. Watée tapeugah neupeubeungéh droeneuh keu lôn. Maka udah dasar nyan, dasar nyan keuh lôn peugah bak droeneuh, neupham video-video lôn. Beuneupham video-video lôn. Geutanyoe bansa Aceh nyoe han jeuet taudeb deungon jeuet keu bansa lamiet. Kareuna geutanyoe na lam seujarah udeb. Syedara-syedara lôn mandum, pat mantong droeneuh luwa dan dalam, di Malaysia al-khusus, nyang ka jeuet keu imigran dum nyan. Kiban seudeh tatinggai gampông, teumpat sumber alam nyang luar biasa. Geutanyoe ka cre-bre jeuet-jeuet nanggroe, ka meusipreuk jeuet-jeuet nanggroe, ka jeuet keu imigran. Jameun Aceh adalah neugara imigran. Tateurimong ureuëng-ureuëng dari Eropa keunoe, tateurimong ureuëng-ureuëng dari Arab keunoe, tateurimong dari ureuëng-ureuëng Cina keunoe. Kareuna nanggroe tanyoe nanggroe nyang makmu. Uroe nyoe geutanyoe ka jak peugah nanggroe teumiskin seutingkat propinsi. Hana malée teuh. Kiban ka ho neuba peurasaan identitas droeneuh. Bék sampai ék jipeulagut lé ureuëng-ureuëng mafia padub droe. Maka ureuëng-ureuëng mafia nyan use dari Aceh. Mafia-mafia nyan bék lé ditinggai di Aceh. Mandum sita harta-harta awaknyan mandum peutamong lam peujuangan. Nyoe uroe nyoe harôh tapeukreueh lom keulayi. Han jeuet taseungab. Di lôn, lôn siap maté untuk lôn peutrang peusoalan nyoe. Meuneupham droe. Lôn di Banda Aceh nyoe. Bék neukira lôn pat. Nyoe lôn woe dari Jumat. Kareuna lôn peugah haba nyoe untuk darah droeneuh. Untuk lôn pupo darah droeneuh. Bék dipeugöt darah sitrop-sitrop 88. Syedara-syedara lôn mandum. Peue hana lé panaih darah ureuëng droeneuh? Kiban ka. Aci beudôh bak 4 Desember sigoe. Jak koordinasi maséng-maséng, saboh moto, dua boh moto jak laju. Keunan u Banda Aceh, ikeue meuseujid tadong inan, taseumbahyang inan, tameudoa inan, tameuzikir inan. Asai bék na keukerasan-keukerasan. Nyoe hak geutanyoe sibagai bansa. Lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn. Göt that weueh até, watée lôn bayangkan kiban keuhidupan droe-droeneuh nyoe di lapangan. Kareuna lôn ka lôn kunjungi ureuëng droeneuh dum. Kiban na peurasaan awaknyan jipike teuhadap droeneuh, ya awaknyan tinggai bak rumoh mewah, jiék moto mewah, segala macam. Ateueh peunderitaan droeneuh. Nyoe beuneuteupeu lé droe syedara-syedara lôn. Ateueh jipeubloe ideologi syedara-syedara lôn. Ateueh jikoh-koh beudé jicok péng keu awaknyan mandum. Ateueh peue nyang geutanyoe ka tameusumpah saban-saban nyan. Tapi uroe nyoe diingkari, dikhianati dari baiat-baiat nyan mandum. Deumi péng, deumi jabatan, nyoe harôh neupham di droe syedara-syedara lôn mandum. Maka oleh sebab nyan, meuulang-ulang rasa jih han ék lôn piôh untuk lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Seumoga ureuëng droeneuh sampaikan cit bak syedara-syedara teuh nyang laén, bak teuntra-teuntra laén, bak ureuëng-ureuëng KPA. Neupeubeudôh KPA. Beusadar bahwa KPA nyan ka ipeungeut, ka dihipnotis di awak limong droe nyan. Pakon hana sadar-sadar, pakon hana jaga ureuëng droeneuh? Peue lom neupreh? Yub tôb keudeh partai. Peusaho keumbali bak geurakan GAM. Syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn nyang lôn gaséh dan lôn sayang hana keucuali, keucuali darah-darah cuak, keucuali darah-darah peungkhianat, keucuali darah-darah Panglima Tibang nyang hana peureulée teuangkat marwah awaknyan. Nyan ureuëng dicok hina, memang dasar hina. Droe-droe nyoe bansa lôn nyang darah indatu. Droeneuh darah sultan, darah raja, darah ulama, darah lôn tuan nyang han tatem jeuet keu bansa lamiet, beudôh uroe nyoe. Saban saré tapike saban-saban. Hana peurpeucahan, hana keubencian sesama aneuk bansa. Geutanyoe meusaboh droe ban sinisab lagée droe. Keucuali mafia-mafia nyan padub droe. Nyan ingat, keucuali mafia-mafia nyan padub droe. Tinggalkan, bék lé jak deungoe peurintah awaknyan. Awaknyan kon lé panglima. Awaknyan ka dimeunyeurah. Beuneupham di ureuëng droe, syedara-syedara. Nyoe ka seumaken harôh kreueh lom neupeugah haba. Ha? Bék dikira ureuëng ka taseungab. Hana seungab. Sampai beu-ék tause peungkhianat-peungkhianat nyan dari tanoh aulia. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.